Pathian thangṭhat um seh. Pathian thu sungah kan lut cih mai ding ih, tuizan kan ruahkhawm dingmi kha tuisun kha Mother's Day tla a si ih, cunah a boruak a si tikah thudang vun sim ding kha a remcang in ka ruat deuh lo ih, cunah nu thawn pehpar aw in tuizan a netkharnak vekah caan run hman ding kha thinlung ah a um ih, cunah kan thupi ding kha nan nu le nan pa nan upat pei timi thukham 10 sungih a telmi pakhat thil thupi zet si ih, asinain zumtu tampi ih kan ngaihthah pang ṭheumi a si ruangah tuizan ah nui ni senden in Pathian thu kan theih cia zomi khal a thar ih kan tharthawk salnak dingah sawmawknak phah thawn ka run hril duhmi si. Daan Peksalnak bung 20 cang 12nak tawkti te kha ka rak siar ding. Nan nu le nan pa nan upat pei. Cuticun Bawipa nan Pathian ih ka lo pekmi leiram parah cun sansau in nan nung ding. Nan nu le nan pa nan upat pei. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar thluasuah an peksak hram seh. Ka thu sungah ka lut cih mai ding ih, Suahlannak bung 20 ah hin Pathian in Mosi hnenah Israel mipi pawl kha Kanaan ram an luh hlanah an thlun dingmi daan fumfe zetin pek a duh ruangah Mosi kha tlangpar ah a kaiter ih ni 40, zan 40 lai caan a hmang. Cumi ah lungto par rori ah Pathian in mipi pawl simsawng ding, zirh dingah a ngansak. Cumi kha a rung ṭumsal tikah tawizawng in Mosi in a pe ih, mah lawngte bung 19 kan siar asile, bung 19 sungah khin Pathian in bung 20nak ah thlun dingmi daan a pek zik ih ruangah cumi hlanah bung 19 sungah khin Pathian ih ṭhatnak, Pathian ih a duhdawtnak, Pathian ih a ngaihsaknak, Pathian ih a kilvennak, Pathian ih a cawmnak, Izipt sal sung ihsi a hruaisuahnak pawl, cuihsin Tipi Sen a tanpi pawl, Faro le a ralkap pawl an dawi ih Pathian ih mangbangza a run suah dan pawl, cuihsin nisa ling lakah sun ah an veivahnak ah Pathian in mero thawi a hruai dan pawl siseh, cun zan thim lakin feh caan khalah meitleuh meifar thawi a hruai dan pawl, an ril a rawn tikah mana sang a pek thu pawl le cun sa an hiar duahdo tikah vanimsa ih a cawm thu pawl, cun an ti a hal an thi cuahco, cumi khalah lungpi sungin Pathian in tidai hmang ih a cawmnak pawl, Pathian ih a kilkhawi dan le a ngaihsak dan pawl kha hmaisa a theihter. Cumi in a tumtahmi cu hi tluk ih in duhdawttu, hi tluk ih in ngaihsaktu, hi tluk ih in cawmtu, in hruaitu, Izipt sal sung ihsi harsa zet ta kanmah te tal suak thei lomi, in la suaktu Pathian in duhdawttu ih fialmi thukham hi thlun a har lo timi kha an theihnak dingah tik a fial hlanah a ngaihsak a duhdawtnak kha Pathian in Mosi simsal aw Israel mipi pawl kha ti si. Cunah Pathian ih thupek, Pathian ih thukham pawl hi a petu ih thinlung lungput kan theih feng hmaisak a si ahcun, har vek ih langmi khal hi a petu ih thinlung sungih duhdawtnak, zawnruahnak, siaherhnak na hmuh feng, ka hmuh feng asile thlun a har lo timi kha bung 19 sungah Pathian in a thinlung a hmuhter ta. Cumi hnuah bung 20 sungah Pathian in thukham 10 a pek ih, cumi lak ihsin a tam tuk ih tuizan ah pakhat te lawng kha si ding ih, cumi sung ihsi in nui ni senden a si vekin nan nu le nan pa nan upat pei timi kha thupek 10 lak ih a telmi pakhat a si. Tuizan ah kan zoh tlang ding. Hinah hin nan upat pei, upat timi hi kan Lai ṭong cun a fiang zet nain pakhat pakhat tein thuzirnak ve vun sut a sehla kan simpiah dan, kan simfiang dan cu a bang aw culci lo men thei. Nu le pa upat timi cu ziang so a si? Tlangpi thu cun hinah phun li nga hrawng in ka run ṭhen ih, upat timi ih sullam cu nu le pa ngaihsannak a si. Ti. Cuihsin nu le pa nun ih thupitter, cun nu le pa thinlung sung muril ngaingai ṭihzahnak kan neihmi pawl, cuihsin nu le pa ih zawnruahnak kan neihmi pawl, kan nu le kan pa an zawn kan ruat cumi pawl, cuihsin nu le pa cawm si. An tlaksam, an ṭulnak kan rung upat, kan hawl thei, kan ṭuan thei ve tein nu le pa khal hi kan cawm dingmi si. Cumi kha upat timi ah a telmi si. Cuihsin kan parih an rak tuahmi hmuahhmuah ih vun zohkir sal ih, ka nu ka pa ka lungawi ti lungawi hna thiam kha nu le pa upat timi sungih a fun awmi si. Curuangah nu le pa ngaisan thiamnak, nu le pa thupitternak, nu le pa ṭihzahnak, nu le pa ih zawn ruahnak, cun nu le pa an tar, an upat, an ṭuan thei nawn lo caan khal ih cawm maw tung ding, cuihsin ziangtivek kan hrangah ṭhathnemnak an neih nawn lo, an tar ṭiapṭi, an nat hnianghni hnu khal ih kan nauhak lai ah cuvek kha vekin in rak cawm, ka nu in zohkhennak hi, ka pa in cawmnak hi ka lo rulsal thei lo ti lungawi hna thiamnak kha, cumi kha nu le pa upat timi ih a sullam si. Thupi sungah kan lut ci hngal ding ih, nu le pa cu ziang ruangah kan upat a ṭul timi tuzan ah thu sarih ten, tizurzo ten kan feh ding ih, sau lo ding. Kei cu sau lo ding ti le sau lo ngaingai. Ṭha ten kan ngai si ahcun kan ṭheh mai ding. Pakhatnak ah ziang ruangah nu le pa upat a ṭul, upat timi kha voi hnih ka run nolh zo ih kan fiang ding ka zum. Ziang ruangah ti si le pakhatnak ah Pathian ih thupek a si. Thupetu, na nu le na pa upat aw in titu hi Pathian a si ruangah kan upat a ṭul si. Cumi cu Daan Peksalnak bung 5 cang 19 ka rak siar ding ih, Daan Peksalnak bung 5 cang 19 hitin a nolh sal. Daan Peksalnak timi hi Pathian ih a rak pek cia zomi kha a nolh sal si. Kanaan ram an luh zik tikah Pathian in Mosi hnenah voi thum rori a daan pekmi hi a nolhter hokho. Baibal kan siar le Pathian in thu a nolh, a nolh tinte khin a sullam a um, a thupi tuk maw, a poimawh tuk, an tuah lo pang kei, an hngilh pang kei ti a phan ruangah a nolh salmi si. Cun a hmin khalah Daan Peksalnak, Mirang ah Deuteronomy ti si. Repetition of the law, daan nolh salnak, pek salnak, a pek ciami kha Pathian in voi thum tiang rori a nolhnak a si. Cumi ah Daan Peksalnak bung 5 cang 16nak ah hitihin kan hmu. Bawipa nan Pathian a simi keimah ih thupek bangtukin nan nu le nan pa cu upat uh. Cuticun nan lamzin a tluang ding ih ka lo pekmi ram ah reipi nan nung ding ti si. Ziang ruangah so nu le pa upat a ṭul ti si le, Pathian ih thupek, Pathian ih fialmi, Pathian ih duhmi, Pathian ih tuahter in duhmi a si ruangah a si. Curuangah Pathian in Israel mipi pawl kha Izipt sal ihsin a hruai suak ih Nelrawn ramcar ah kum 40 lai Pathian in a zonzaihter, a vah toihter. Cumi ah Kanaan ram an luh hlan te ah khan Pathian ih thupi zet ih a cahtami cu Kanaan ram nuam nan thleng ding, nan kiang le vorah miphun dangdang an um ding, inn ṭha lo ṭha nan um ding, ei le in thawthaw nan ei ding, nun nuam zetin nan um ding. Cumi tikcu ah ka lo cah duhmi cu nan nu le nan pa hi nan upat ding. Cuti nan upat asile nan lam a tluang ding ih nan umnak leiram ah ramthar nan va thlennak ah sansau in nan nung ding ti si. Curuangah a thupi tuk nu le pa upat kha Pathian ih thupek si. A pahnihnak ah ziang ruangah nu le pa kan upat ṭul ti si le, nu le pa kan upat tikah Pathian thu kan rak thlun tinak si. Kan fiang ti aw. Curuangah nu le pa upat hna na thiam khan Pathian thupek na rak thlun rero tinak si, a va ṭha ve. Cumi cu Efesa bung 6 cang 1 in cang 3 tiang ka rak siar ding ih, hinah Baibal sungah thukham thar khalah a run nolh thotho, nauhak pawl, Bawipa ih hmin in nan nu le nan pa nan upat, nan nu le nan pa upat uh. Nu le pa upat cu Khristian ṭuanvo a si ih a ṭhami a si fawn. Nan nu le nan pa upat uh timi thukham hi nan lam a tluang ding ih leitlun ah nan nun a sau ding timi thutiamnak an betmi thukham hmaisa bik a si, ti si. Curuangah pakhatnak ahcun nu le pa upat a ṭulnak cu Pathian thupek si. Pahnihnak ah nu le pa kan upat tikah Pathian thupek kan rak thlun, Pathian thu vek tein kan rak nung tinak si. Jesuh kan zoh ding ih Jesuh Khrih hi kan zohṭhim ding ih Baibal ih in retsakmi, zohṭhim dingmi tamtak a um nain Jesuh tluk ih zohṭhim tlak mi famkim minung ah zohman an um lo si. Jesuh ziangtivek a rak nung ti si le cu Luk bung 2 cang 51nak ah, cuih hnuah Jesuh cu a nu le a pa thawn Nazareth ah an kir ih an thu ngai in a um. Jesuh hi a nauhak lai si in nu le pa el dohdoh, ṭong zohzoh, pawt zohzoh, pet zohzoh minung a si lo ti fiang. An thu a ngai ti si. Curuangah himi ah hin tuizan ah na deuh ih ka van lak duhmi cu kan nu le kan pa hi zuri sabah mi hlothlau tla an si men ding. Asinain an fate kan si ahcun an thu kan ngai thotho ding si. An thu kan thlun ding si. Nangmah na fel zet ih na pa zutama sasia a si hmanah, nangmah na fel ih na pa sasia a si ruangih a thu na el dohdoh si le, kha kha cu Pathian thukalh na si. Ṭihnung ngaingai. Nunau si khale nupi dingah ṭihnung um zet. Mipa si khale pasal dingah ṭihnung um zet si. Thuanthu pakhat kan lo ruah ta ding, khami thawi pehpar in khua pakhat ah nuhmei lamlam, fala pakhat a um ih a pa hi sasia pittawp si, mi hmuahhmuah ih theih thluhmi. Cule tlangval a nei. A tlangval kha an khua ih an rinsan zetmi mifel an timi pastor ih fapa a si. An duhdawt aw zet ih cumi ah an duhdawt awknak kha a pin deuhdeuh, pin deuhdeuh, pin deuhdeuh ih a tir ahcun thupten cang kuat aw. Neta cun an leng aw thlang. Cun neta cu ziang si, le an leng aw nawn si le kut an kai aw thlang. Mi hmuahhmuah an thei thlang, ngaizawng aw ti kha. Cutikah cun khami lawng khan duh nawn lo ih nei awk an tum thlang. A mipa in a nu kha sim, "Ka nu, hi khuataw ih cumi fanu kha nupi ah ka duh hau ko," ti. A nu cu thinheng, "Na pa na lo theih cun ai mual kan pho ding, kan buai ding," a ti. Anain duhdawt awknak cu nam a si le spring nam vek a si, a pin deuhdeuh cu ti aw. A um thei cuang lo, "Ka duh rori si," ti. A netnak ahcun pa ih hnen a thleng ih a pa an vun sim tikah a nu cun hreh cingin a pa ih thinheng ding kha a thlaphang tuk, sa vohvo ding, savom hliammi vek maw, paw hrunhro ding a neih lai ah a pa in, "Zo e, kan mo ding cu," ti. "Aw, cutawk cumi te ih fanu kha," ti. "A pa zuri zutama kha maw?" ti. "Aw," an ti. "Aw, ka lungkim a ṭha," a ti. "A nu mangbang, ziangah so?" ti. An nufa in an pa khi tluk sasia zuri ih thu khi an lung tuk. Curuangah khi tluk zuri sasia ih thu hman an lun ahcun a fanu cu kan fapa ih thu a lung zet ding, mi ṭha te si ding a ti. A pa in piahtana nei lo, a lungkim hngal si. Kha, ziang ruangah si tile, misual, mi ih ziang siar lo, zutama ti an ruahmi cumi thu kha a fanu lawng si lo, a nupi khal in an pasal, an pa ih thu kha an lung tuk tikah pastor pa in a rak zoh tikah, "Khi tluk zawn lung mi ṭha te cu nupi ding ṭha rori si," a ti ih, kawk ding ih an ruah lai ah a pa a lungkim, neih a duh ti hngal si. Curuangah thulung timi kha nu le pa ih thulung a ṭul lawlaw si ka fate in. Kan nu, kan pa an si ruangah an thu kan lung ding. Cumi cu Baibal sungah thluasuahnak tla rak si ti. Cu sin a pathumnak ka feh cih ding. Ziangruangah nu le pa ih thu kan lung ding, nu le pa kan upat ding ti si le, pathumnak ah cun thluasuah le nunsaunak a si. Harhdamnak kan duh ih, malsawm don kan duh ih, hna kan ṭuan ih, OT tla kan ṭuan ih, cun sansau tla kan duh ih, young forever ti vek si a phunphun si lo maw? A ziang ziang ha ka thei lo, an ei ciamco ih, khami kha cu a ṭha ve viau nain cu hnak ai a ṭha cu ziang si ti le, nu le pa upat hi si. Baibal sungah kan rak zoh pei. Na nu le na pa na upat si le, young forever na si ding, ti aw. Korea product ti vek kha vek online lei ciamco kha ṭul lo ding. Na lei thei le cu a ṭha ko, cunan paisa na heu ding. Cu ai ṭha sawn cu nunsaunak le malsawm donnak a si ruangah nu le pa thu, nu le pa kan upat ding. Efesa bung 6, cang 2 cang 3nak mi tuah ka rak siar zo, ka run siar sal ding. Nan nu le nan pa upat uh timi thukham hi a ti. Thukham timi a mirang ah promise si. Ziangmi ah in thukham in pek in tiam ti le, nan lam a tluang ding ih, cumi kha malsawm donnak si. Lamtluang timi cu tlaksiat si lo, malsawm donnak, thluasuah donnak. Nan lam a tluang ding ih, leitlun ah nan nun a sau ding ti si. Nun sau na duh maw? Na nu le na pa upat aw. Kha, timi thutiamnak an betmi thukham hmaisa bik si a ti. Lamtluannak, malsawm donnak, nunsaunak si. Thufim bung 3 cang 1 cang 2nak ah hitin thufim ah a um bet. Ka fapa, ka lo zirhmi pawl tla kha hngilh hlah, tuah ding ih ka lo simmi pawl kha cing ringring aw. Ka lo zirhmi in nunsaunak le nunnomnak a lo pe ding a si, ti si. Zoso nunnom duh lo ti aw. Nunnom kan duh si le nu le pa ih thusim thlun, nu le pa ih thungainak ah a um ho kho. Hna kan va ṭuan ciamco khi a ṭha zet nain cumi ah khin hnaṭuan pohpoh hi lennak rak si lem lo ho kho. Lennak, nunnomnak, nunsaunak cu nu le pa ih thungainak, nu le pa ih thu kan ngainak cun kan upat ti kha a langter si. Ruth tla kan zoh si le, Ruth bung 1 in bung 4 sung kan siar si le, anih, a ninu Naomi thu a lun dan zia khi nu le pa ih ai si ti. Cumi tikah Pathian in Ruth ziangtluk in a thluasuah ti si le, Moab miphun si, milem bia si, Pathian nung thei lo si. Asinain a ninu Naomi a upat ih, a ṭihzah ih, a ngaihsak ih, a tuamhlawm ih, a pasal ih nu si. Cumi tikah Pathian in laksawng a pekmi cu ziang si ti le, pasal ṭha te a pek lawng si loin a tesinfa Jesuh Khrih hringtu tiang a rung cang si. Pathian thluasuah malsawmnak, taksa malsawmnak lawng si lo, thlarau lam malsawmnak maw? Jesuh ih nu Baibal sungah kan chui si le Ruth a rak tel ve ban si. Cutiang thlarau lam malsawm donnak kha a rak si. A palinak, nu le pa kan upat, ziangruang kan upat ṭul ti si le cu, nu le pa kan upat tikah a palinak ah an mankhunnak kan kilhimsak thawn a bang aw si. Cucu kan fiangnak dingah nu le pa hi an tar hnu in tlangpi thun minung dan ahcun man an nei lo vivo ho kho. Tu na nu, na pa a rung tar ding, kum 70, kum 80 an si ding, an ha a beuh ding, an hmaivun a kir thluk ding. Cuihsin an sam hrekkhat cu a kolh thluh. Cule ha tla hin nei nawn lo ih, ha um ruangah kan hmai tla ti pempi te an um ho ko. Tu na hapi zate hi um thluh sehla, Tin na um thlang ding. Thungai ho kho. A khem setset ding si. Cumi tikah cun mi lak an suah va khalah mi in a khai pitar e, khai putar men e ti biak khal an hlawh lo ho kho. Asinain cumi tikcu caan ah fate in nu le pa kan upat thiam, upat timi a thawknak a lo sim zo kha. Phun ruk phun sarih lai kha. Na nu le na pa an upat, an tar hnu, an kut tla hi vuai setset thluh maw, mawinak hrimhrim khal an nei lo, duhnunnak khal an nei nawn lo, feh khal an feh ṭha thei lo, an cak nawn lo, rawl khal ṭhi ṭha an ei thei nawn lo, an hna tla set, an mit tla mal hrekkhat cu. Cutivek caan ah fate in nu le pa kan ṭihzah, kan upat thiam a si ahcun min an hmuhsuam ngam lo ih an man khun keel in a khung ringring ho kho. Cuvek caan ah fate nu le pa kan zahpi ih ziang kan si lo, kan ngaihsak lo betbet si cun nu le pa ih man le mual neihnak hmuahhmuah kha a cem thluh si. Cumi si ruangah nu le pa ih man khunnak kan kilhimsak ringring kan upat tikah. Cumi cu Thufim bung 23, cang 22nak ka rak siar ding. A lo hringtu na pa ih thu ngai aw. Amah um hlah sehla na sem lo ding. Na nu kha a tar tikah nautat hlah ti si. Nautat timi cu ngaihsak lo, ziang ih siar lo maw? Luk 19, Puithiam Hnaṭuan 19:32nak ah kum upa pawl upat uhla hmaizahnak pe uh, kan nu le kan pa ho kho. An no, an ṭhat, an cah lai cun upat an ol tuk. An tar hnu hin ziang ih siar lo ol ngaingai ho kho. Nang pitar rak to men aw, rak ṭong ve hlah tloh tloh a. Fate ih nu le an tar hnu ih ziang ih siar lo ih kawk hi Khristian hruaitu piangthar lakah an tampi zet zo ho kho. Cumi kha tuih zan ah unau thukham para sung ih ta nan nu le nan pa upat uh timi hi na theih sal, ka theih sal a ṭul si. Na nu le na pa an tar ih ruangah na hmuhsuam pang a si le Pathian thu el na si. Pathian dokalh na si, Pathian dokalh cu na hrangah ṭih a nung tuk ho kho. Thih cut lo ah thih olte a si. Na sipuai a tluang men ding, zan khat thil thu ah na tla thei si, a siat thluh thei si. Tuih zan ah kan zate in kan nu le kan pa an upat, an tar hnu ah hin kan hmuhsuam pang kei ti phan um zet. Cule keimah hi i ṭihzah uh, keimah cu Bawipa ka si, ti si. Himi ah Baibal sungah kan hmuhmi cu a mawi zetmi cu Noah kha tilik hnuah hmuan a tuah ih a hlawhtling zet, sabit hmuan nasa tak a tuah ih a hlawhtling zet ih voikhat cu sabit a ri ih a taksa khal hup awk thiam loin lawng fangkhen a rak it. Fate pathum a nei, Sem, Ham, Jafet si. Ham a laitu in kha a hmu. Asinain ziangtin hman a pa ih ningzahnak kha huhsaknak cang thiam lo. Cutikah a unau pawl hnenah a va sim men ih Sem le Jafet in an theih vete in an pa ih mualphonak kha hup dingin an pa hi tawk hrawng it sehla puan hitin pakhat ve an kah, sir le sir an kai tin an nauh sauh vivo ih an pa ih mualphonak kha an va huh. A pa cu zuritnak ihsin a rung harh tikah Ham ih tuahmi kha a thei ih a thinheng ti ho kho. Pa ih mualphonak huhnak cang thiam lo fapa kha Noah in a camsiat si. Nain Sem le Jafet cu pa ih mualphonak huptu an si ruangah thluasuah a pek nasat dan zia kha Semtirnak bung 9 cang 20 ihsin cang 27nak ah kan hmu thei si. Curuangah nu le pa hi an famkim lo men ding maw? Famkim a har zet. An tar tik khalah famkim lonak a tam deuhdeuh ding. Cuvek caan ah an mualphonak kan huhphen thiam maw? Kan upat thiam kha thluasuah kan donnak si. Cun ziang ruangah nu le pa kan upat ṭul? Nu le pa upat timi ahcun ziang a tel ti si le cu, a panganak, nu le pa upat timi a telmi cu ziang si ti le cu, an ziaza ṭha kha kan co vivo si. Nu le pa na upat thiam a si le, nu le pa ih ziaza ṭha, an ci ṭha kha, an nunmawi kha nangmah khalah a rung um vivo, na co vivo tinak si. Na fate in nangmah kha lo zoh ṭha si le nangmah ih ṭhatnak ziaza ṭha kha a co tinak si. Cutin ziaza ṭha kha kan kilkhawi vivo. Cumi cu Timote cakuat pakhatnak bung 5 cang 4nak kan zoh si le, sikhalsehla nuhmeinu ih fate asilole tuu a neih ahcun a hmaisa bik ah cuih tuu le fa pawl cun an nu le an pa asilole an pi an pu pawl kha an daan ih a fial vekin kilkhawi hai sehla, cawm ve hai seh, ziangahtile cumi cu Pathian lungawi tertu a si, ti si. Curuangah nu le pa kan kilkhawi, kan cawm, kan ngaihsak hi thil thupi ngaingai a si. Cumi cun ziaza ṭha na neih, ka neihmi kha langtertu a si. Cunah mi hi a ṭha, ṭha lo timi hi nu le pa an cawm maw, an ngaihsak maw, an kilkhawi maw timi parah ṭhum ho khaw. Rualpi parih ṭha, rawl i lo dotu, lo sawmtu do ve ti vek maw, milian le milian kom awk ih kha vek kha cu a ol zet men ding. Asinain mah nu le pa pitar putar an vung si hnu, lengkhal suak thei nawn lo, innsang ah an um ringring ih cumi zingzan na biak dan le na zoh dan le na cawm dan, na kilkhawi dan khan ziangvek mizia, ziangvek ziaza ṭha na nei timi kha a langter. Cunah na nu le na pa hiti ruah cun um tlang lo ah hi cun nu le pa hi hlara cun kan duhdawt cio ho khaw. Asinain vun um tlang ngaingai khin fanu rori hman in nu le kawk ṭauhṭauh rem lo an tampi si ti mipa khal sehla. Cumi ah pitar le putar tampi tuihnu ka vun ruat rero tikah ziangah saw an fate khawkhat ah an um ko si, pitar putar hi fate hnen ih um lo ih inn dang an tlei ringring. Anmah tein rawl suan le har si ti ka rak ruat ṭheu. Tu hi ka fiang. Cucu ziangah si tile zingzan an fate mithmai zoh kha har an ti tuk. Hna an ṭuan thei nawn lo, a ziang khal an ti thei nawn lo tikah zingzan a tam cun fate khan fanu rori hman in an hngirhngir si. Hngirhngir ringring tu kiangah an um rei pei maw? Um rei pei lo ruangah inn dangte in tlei uh, keimah tein ka um ding ti si. Tuihnu in ka vun fiang ṭheu, zaang an va fak ve ti aw. Cumi ah fate hnenah an rilrawn khal ih an rawl duh sim ngam lomi fanu fapa neih ding hi mi in an lo upat zetmi, Bible tlawng siaci tla na si men ding, Reverend Doctor tla na si men ding, milian tla na si men ding, misual hoko kan si, zia ṭha lo hoko kan si. Cumi kha tuizan ah kan zaten keimah telin kan theih dingah a thar in ka sawm aw duh si. Curuangah nu le pa kan zohkhennak, kan kilkhawinak in ziaza ṭha, mi ṭha kan sinak kha a langter si. Cun Bible in cawm ih zoh ih kilkhawi ding khal ih in fialmi si. Johan 19 cang 26-27nak kan siar si le Jesuh Khrih mizia hi amah a thi thlang ding, thinglamtah parah an khen zo hoko. A nu Mari a thih zawng tiang ih a seherh dan te hi a va mak ve ti aw. Ka run siar ning. Jesuh in a nu le a duhdawtmi dungthluntu pa cutawk ih an din kha a hmu ih a nu hnenah cun, "Amah kha na fapa a si," tiah a ti. Cule a dungthluntu pa hnenah cun, "Anih kha na nu a si," tiah a vun ti. Cuih sin thawkin dungthluntu pa in Jesuh ih nu cu a inn ah a umter ti si. A sullam cu ziang si tile, cross par ihsin Jesuh in a nu vun zoh tikah a nau le len nauhak lai maw? Cumi tikah khan cawm thei cu lawng si loin a nau le hi Jesuh kha an zum hrih lo. Pathian Fapa si ti kha an theithiam hrih lo. Curuangah an dokalh lai si. Cumi tikah a nu a umnak ding hi a seherh tikah a dungthluntu lak ih a rinsan zetmi Johan hnenah khan, "Hihi na nu hokhaw a si," a ti. Cuveten Johan in a rak theithiam hngal. Amai nu vekin a inn ah a hruai, a umtir. A umzia cu Jesuh leidan ih a thih zik zawng khalah a nu ih umnak ding, a nu ih nun khuasuahnak ding, a nu tuamhlawmtu ding, a nu ngaihsaktu ding umnak ṭha kha a tawlrelsak lai tinak si. Curuangah nang le kei kan dam sung caan ah kan nu le kan pa an tar, an ṭonṭaih, zohkhentu an ṭul lai caan ah kan dungtun pang a si le zumlotu hnakin kan sual sawn si. Nain cumi caan ah ka nu ka hnenah ra aw, ka pa ka hnenah ra aw, nang in kan nauhak lai ah in rak cawm tuk. Tawk zo, tu cu kanmah ih caan si. Zianghman phurhnawhnak um lo. Na inn, na ta, na duhdan vekin nung aw ti nu le pa kha an duhmi ziangvek khal an thinlung ummi zate phorh ngam ding khawp ih zalen zet ih kan hnen ih hnangam zet ih kan umter thei ding kha a thupi ngaingai si. Siarun kha a hmin ka sal mai ding, hitawk rung tlawn kha a lungawi tuk, a hna ngam tuk. Sia Thawngte in ti kan inn ah an ra leng. Kei cu pastor ka ṭuan nawn lo khal le poi lo ti, a vun rel le mah in ka fale in, "Papa, na upa tuk zo, pastor na ṭuan nawn lo khal le poi lo, inn kan lo leisak ding, inn ah kan lo ret ding ih nunu thawn nan ei theimi hmuahhmuah kan lo retsak ding in ti, tu hi inn tla in leisak zo kho Sia Thawngte," ti a lungawi dan cu. "Nannih hnaṭuan ṭul nawn lo in ti," a ti, a fale mipa pathum a nei. Tui pinsin innte mawi zet an leisak. Cutawk hmun ah an ṭuan khal ṭul nawn lo in kan lo cawm ding a ti. An hna nu le pa hrangah khami tluk hnangamnak um lo ho kho. Nanmahte nan um ding, kan lo veh ṭheu ding ti si. Nu le pa hi ngaihsak an ṭul ho kho ti. Cawm an ṭul, tuihsin an thinlung ummi khal in yin phuan ngam ding tiang khawp ih an nel ding kan um ṭul. Malte vun rel deuh khal le an ban vek rak vuaksak. Kan duh kan lo leih zo si ti vek maw? Kawk ringring. Cumi si ahcun nu le pa riahsia nan um ding si. Mi in mi ṭha an lo ti hmanah na nu le na pa riahsiattertu na si cun misual pittawp ho kho na si. Pu Awngte hna ai na sual sawn tinak si. Tio, Pu Awngte cu a nu le pa rak upat tla si men thei ti. Na mi in, Reverend, upatnak ca pharah, tar cawk loin na nei khal a si ko ding nain na nu le na pa riahsia in na ret ih ngaihsak lo in na um a si ahcun leitlun ih misual bik Hitler thawn kan dang aw lo tinak si. Paruknak. Nu le pa ziangruangah kan upat ṭul ti si le Pathian ih hremnak lak ihsi kan luatnak a rak si ruangah a si. Pathian in hremnak tampi a nei ih cumi lakah nu le pa upat duh lo hi Pathian in a hrem si. Cun nu le pa na upat veten Pathian ih hremnak ihsin na luat, ka luat tinak ho kho. Hinah hin nu le pa ih thu awih lo fapa sual thu kha Daan Peksalnak bung 21:18 ihsin 21 ah khan hitin rak ngan ka rak siar ding. Mi pakhat in fapa a nei ih cuih a fapa cu an sim, an hrem rero nain a nu le pa ih thu a ngai lo ih ziangti hman in an ti thei nawn lo. Cuti a si ahcun a nu le a pa in khuasung upa hnenah an rak hruai pei ih thuṭhennak hmun kotka kiangah a thu cu an rel pei. A nu le a pa in khuasung upa hnenah, "Hi kan fapa cu mi luhlul, sim theih lo minung a si ih kan thu a ngai hrimhrim lo. Zu a ri ringring ih kan neihmi hmuahhmuah a ei ek thluh zo," an ti pei. Cule khuasungmi pawl in cupa cu lungto in an deng that pei ih cubangtuk thil ṭha lo cu a reh ding. Israel mi pawl in an thei ṭheh ding ih an ralring ding, ti si. Nu le pa ih thusim theih lo, luhlul, nu le pa ih neih hmuah suasam rero kha vek fa thusim theih lo kha Baibal in Pathian in phisin dan ding a simmi cu a olsam tuk ih tuksum si. Nan hruai ding ih khuatlang upa hnenah nan sim ding ih a dang ṭong ṭul lo. Hi kan fapa hi thu kan sim rero, kan zirh rero ih a duh lo, kan neih le siah hmuahhmuah hi a va ṭek thluh si, an ti ding ih cule khuatlang upa pawl in lungto in an deng that ding ti si. Kha. Cumi a principle hi a dang cuang lo ho kho tuihsun ah. Nu le pa ih thulung lo, nu le pa tithinhar, nu le pa thlaphang ding ṭih ih tuah rero pawl hi Israel pawl ih lungto an den vek cun kan khuapi pawl cun in deng lo ding nain Pathian hnen ihsin direct hremnak cidang hi ai ih tuksum sawn a ra thei si. Curuangah nu le pa ih thu kan lun a ṭulnak san cu hitivek hremnak cidangdang kan parih ra thleng theimi lak ihsin kan luatnak a rak si lala, kanmai hrang thotho si. Cun nu le pa ih thulun, nu le pa upat cu kanmai hrangah Pathian hnen ihsin hrem kan luatnak a rak si lala si. Pasarihnak le a netabiknak ahcun nu le pa kan upat a ṭulnak san cu kan tesinfa tiang kha kan rak zirh, nun kan rak zirh tinak si. Nangmah in, nangmah ih san ah na nu le na pa na upat lo asile na fate in a run lo cawng ve ding. Na tu in an cawng ding. Curuangah nangmah ihsin na hrin na tefa kha nu le pa thulung lo, nu le pa upat lo hrin hnam ah an rung cang ding tinak si. Mah lawngte nangmah ih san ihsin nu le na pa na upat a si ahcun nu le pa upat ṭihzah dan kha na sungsuak na tefa a ra suak vivo lai dingmi kha na rak zirh ngah tinak si. Cumi ruangah te le fa nun simnak ṭha bik cu nangmah le keimah in atu ah kan nu le kan pa kan upat thiam ding kha a thupi ngaingai. Thufim bung 1 cang 8 cang 9nak, "Ka fapa, na nu le na pa ih simmi thu kha ṭha tein ngai aw. An lo zirhmi thu in na nuncan ziaza a ṭhater ding ih na lu hrangah lupawng mawi zet le na hngawng hrangah ṭhi mawi an si ding." Lupawng mawi zet, kannih cu lu kan pawng lem lo tiaw, nan sunlawinak a hmuhsakmi si. Tuihsin ṭhi khal in mawinak a hmuhsakmi si. Sunglawi mawinak thuam mawi zet ih a lo thuamtu kha nu le pa ih thusim lutnak hokhaw. Japan thawmhnaw hruh, Korea thawmhnaw hruh, branded hruh ih nu le pa el zohzoh kha cu na mawi cuang lo ding khami kha cu. Nain na neihmi tawkte, tihnemhnihte si khale nu le pa na ṭihzah ih, nu le pa na upat ih, nu le pa ih thu na lung si le na lu hrangah lupawng mawi zet, na hngawng hrangah ṭhi mawi zet a si ding si. Netabiknak ngaingai ah Timote cakuat pahnihnak bung 1 cang 5nak ah Timote te innsang hi a mawi tuk. A pi in Pathian a ṭihzah ih, a fanu in Pathian a ṭihzah ih, a fapa Timote kha Pathian hnaṭuan ropi ah a rung cang si. Curuangah kan tu ihsin Pathian mi hman, Pathian ṭihzahmi an suah dingah cun atu nangmah le keimah hi kan thupi tinak si. Kanmah in fel fim kan rak zirh. Zumnak fel na neihmi kha Timote cakuat pahnihnak bung 1 cang 5, ka cing ringring a ti Paul in Timote hnenah, cuih zumnak cu na pi Lois le na nu Eunice in an rak neihmi zumnak a si. Atu khalah cuih zumnak cu na nei lai a si, ti si. Curuangah Paul in Timote a zoh tikah a duh tuk, a uar tuk, a zumnak kha thil dang hnak aiin a fimnak, ca thiamnak, a mawinak, an lennak si lo. Zumnak a neihmi kha nangmah ih a ummi hi na pi Lois hnenah um, na nu Eunice hnen khal ih ummi kha tu nangmah ka hmu a si, ti si. Curuangah unau, nu le pa kan ṭihzahnak hi, kan upatnak hi Pathian thu kan thlunnak, kan te le fa tusin tiang Pathian minung an sinak ding ih rak zirhtu camping crusade innsang rak tuah rero thawn kan bang aw si. Curuangah tuizan ah unau, nunnom, hlawhtlin, sansau na duh si le nu le pa upat kan zir pei. Pathian in kan zate hrangah tharthluasuah an peksak hram seh.